Gan weithio gyda dros 100 o sefydliadau yn cynnwys cymdeithasau tai a phartneriaid o'r sector cyhoeddus, y sector preifat a'r trydydd sector ledled Cymru, mae ein maniffesto Cartref a ddatblygwyd ar y cyd yn galw ar pob plaid wleidyddol i roi'r cartref yng nghanol eu cynlluniau. Mae Cartref yn rhoi sylw i'r heriau mawr sy'n wynebu'r sector, yn gosod nifer o ofynion ac yn bwysig yn gwneud rai ymrwymiadau hanfodol i weithio ochr yn ochr â Llywodraeth Cymru yn dilyn yr etholiad. Mae'n nodi nifer o feysydd lle rydym angen gweld gweithredu o ddifrif, sef buddsoddi ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol, rhannu gweithredu ar gyfer heriau cyffredin, a chreu lleoedd lle mae pobl eisiau byw ynddynt. I sicrhau canlyniadau gwirioneddol yn y meysydd hyn, mae'r gofynion allweddol yn Cartref yn cynnwys buddsoddi 1.5 biliwn o bunnoedd i adeiladu 20,000 o gartrefi cymdeithasol newydd, pecyn 4 biliwn o bunnoedd i gynyddu effeithiolrwydd yn eu cartrefi cymdeithasol ar draws Cymru. Dod â cartrefedd i ben, gofyniad i bob cartref newydd cynnwys cysylltedd digidol. Mae pawb yng Nghymru yn haeddu cartref da. Rhywle diogel, cysurus, hyblyg a saff. Mae cartref da yn galluogi pobl i fwrw greiddiau a llusgogi ac ymestyn gweithgaredd economaidd yn lleol. Mae cartref da yn cefnogi iechyd da. Gwyddom fod tai gwael yn costio 95 miliwn o bunnoedd y flwyddyn. Dangosodd y pandemig pa mor bwysig yw aros wedi cysylltu. Eto nid oes gan tua 60,000 o denantiaid tai cymdeithasol yng Nghymru mynediad i'r rhyngrwyd. Mae gennym cyfle eiraid i ddiffinio llwybr Cymru allan o'r heriau a gyflwynodd y pandemig a mynd a'r wlad ar lwybr newydd llewyrchus, iach a chysylltiedig. Rydym o ddifrif am defnyddio ein sefyllfa unigryw cyfunol a dyna pam ein bod wedi gwneud ymrwymiadau pwysig yn ein maniffesto a datblygwyd ar y cyd i weithio gyda Llywodraeth Cymru yn dilyn yr etholiad. Dyma'r amser i gydweithio i wneud iddo digwydd.